Ex was wiitz'in, wanko sa' li kutan a'in miércoles lajeeb' xb'e li po mayo, xkutankileb' chixjunileb' li na'b'ej. Sahil ch'oolejil cho'q eere laa'ex li xna'b'ejil li junkab'lal. Qak'ulaq li chaab'il esilal re li kutan anaqwan li naqataw sa' li xhu li San Juan o laj juch'ol, naqatikib' rilb'al sa' li jun toj sa' li waqxaqib'. San Juan capítulo 15 versículos 1 al 8. Sa' li kutan a'an li Jesus kixye reheb' li xtzolom: Laa'in li tz'aqal xtoonal li uub' ut linyuwa' a'an laj saab'esinel. Chixjunil li ruq' li ink'a' na'uuchink wik'in narisi ut chixjunil li na'uuchink naxsaab'esi ru re naq numtajenaq chik taaruuchin. Laa'ex ak saab'esinb'ilex xb'aan li aatin xinye eere. Kanaaqex wik'in ut laa'in tinkanaaq eerik'in. Jo' li ruq' che' ink'a' naru na'uuchin xjunes rib' wi ink'a' xtz'ejwalahom rib' rik'in li xtoonal. Jo'kan ajwi' laa'ex wi ink'a' nekexkanaak wik'in. Laa'in li xtoonal li uub', laa'ex li ruq'. Ani nakanaak wik'in ut laa'in rik'in, a'an q'axal na'uuchink, xb'aan naq wi jachjooqex wik'in, maak'a' naru teeb'aanu. Ani ink'a' nakanaak wik'in, taa'isiiq jo' li ruq' li che' ut taachaqiq, ut te'xxok, te'xkut sa' xam ut taak'atmanq. Wi nekexkanaak wik'in ut eb' li waatin neke'kanaak eerik'in, tz'aamomaq li teeraj ut taak'eemanq eere. Rik'in a'in naxk'ul li xloq'al linYuwa' naq q'axal chi'uuchinq leepaab'aal ut laa'exaq tz'aqal intzolom. En aquel tiempo, Jesús dijo a sus discípulos, Yo soy la verdadera vid y mi Padre es el viñador. El sarmiento que no da fruto en mí, Él lo arranca, y al que da fruto, lo poda para que dé más fruto. Ustedes ya están purificados por las palabras que les he dicho. Permanezcan en mí y yo en ustedes. Como el sarmiento no puede dar fruto por sí mismo, si no permanece en la vid, así tampoco ustedes, si no permanecen en mí, yo soy la vid, ustedes los sarmientos. El que permanece en mí y yo en él, ese da fruto abundante, porque sin mí nada pueden hacer. El que no permanece en mí, se lo echa afuera como el sarmiento y se seca, luego lo recogen, lo arrojan al fuego y arde. Si permanecen en mí y mis palabras permanecen en ustedes, pidan lo que quieran y se les concederá. La gloria de mi Padre consiste en que den mucho fruto y se manifiesten así como discípulos míos. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús.